أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. الحمد لله سكتا هيروتو غاينا لا فاغنا لولي هيروتو على تانتو لي غو في غبان غبم سالكي لا دينغوا نيموني كشوكي كالا غو كاما ني صحابه بتولو اني اكفو نيغولو ني على كوريبي ani mo ke singolo islamia nofe ni betama usiloti folo lungo ala kan ne joto wala alhamdulillah sigita bi musun qarotili sagoleti abenti baba qarotili mo awma sango qarunani na sangulu fula samu ganikili le 24 mois 2021 lambena tafsiro nofe tugol harbi hayna allah subhanahu wa ta'ala fe ala ga famo dima menal duna sura mengono sura mbekila ko suratu shura adube dam talani huruful muqataati wala nin dun tadu gononi ala sontama ala jingar jige ke mento na lonta la shola si bema ayna la fe sura ga dam ta ko ma ta bla bangola ero men bato ala ga din al bema kenyen tangalanti kenyen limanati habaro no ganye na nga tango yini allah subhanahu wa ta'ala bulu agantelni atel beki si gantanga khabo shaytana menne ala qadla janya khabo ala nemola na nga baro damta allah ta'ala to barkamala o memu duna nemala boli ngotigoti men sonta ala nyewol simbato men manso ala nyewol simbo nemoto arrahim o memu la rahina khara ngotigoti o bo mogolel nye mo men sonta ala nye akutuanye akukanye ala ganel jo jamaatu nam nimbekili la suratu shura nimu nyogo jo soroti nyogo jo ke nyogo je ni kunata ke nyogo ja kunna wala allah subhanahu wa ta'ala aga wajuru bal di masura ngono nyogo jente ko kundinto akko isita 30 nya sotola wala keta dina kuti aketa la kafunya ta kuti falge nyogo jele hakilnal falin e wa hadama dinya ko lo har lu ngono wagatol la siga lo nyogo je alga kuma wala be nyini dimbe blu mais ni kumante jango jang e wa bisikiya lo le benalaje o bisikiya lo ko mu nyogo tuhumo konte fuiti fo ka fujuni nyogo koto asigi re nyogo la kono nalge nyogo la kono aljesi nyogo malume o bekala ko tinyali wala wala ni haraje fatagolu ni rema fele khandam bete ni silalla fatagolu setigi jamana no be tombale be sigili bebulu kadam taduna tombala kajigi dugoma fatagoyo la tomba fo kajigi kana nasara mogo be kafole bebulu nyogo jole mu nyogo jen ne xamma iba hakilna betol la bola nyogo jen ne xamma ifelena dina ma khanya gamin bulu o nyogo jen xamma le mi senta kala dunal tego kuluke katambintella men intella nyogo je ketani me alo o bohulla bulu kutol nin kelole la ni ga mo ko tekili wo o meta ni har ganni mafale ganni ni netumbe je ni ko nyami tagallo kontro galtigo si gango ko si lutigo be si nyogo tra beralto wa balla o bo bal goto at si nyogo tra be si hakilna tadi galtigo ni konselu wala nim membe kala gallo kono lutigo ni galtigo be si nyogo je ka fam bentato nimbe kala gallo kono wala ni tekela o nyogo je mun nafama baleti do ole commencer ta doya na sigolo kono ole jangani natati ayina allah ta'ala fe na nyogo jola la me kala herati ala ke herati nam makiyatun ni suran jigita allah subhanahu wa ta'ala kuntigi kila dimbaga no mun kuntigi bati muhammad akijigita kan katu sigili makka o katre manna madina fol nam ahayo be kafulima abe na jurima haya bi saba haya bilulu ani haya saba hayo be benna olema salasa wa khamsuna aya haya talulu tansigidula malulu ani saba nam allah subhanahu wa ta'ala na tahruful muqataati adamutola ole mun qasura worowla le benyo no fe ha mim ain sin qaf
wala be jokili ngatala o gatenin donu be nyoto donu be dandi hamim atara aynu sin qaf atago jokala Allahu a'lam bi muradihi bihi hamim aynu sin qaf nin foli men fele yuhi inta Allah taala kan najigi ete Muhammadu ga khatamo goluma ngala jigi khatamo goluma ko itenya igalo ala mansaba ala kito be bendi ago zalika nin foli men fele wala nin menjenti yuhi ilayka anta Allah taala le gani wahayunu jigi gane tema ila lezina nka kira ta mo duluma min qablika ka kongite Muhammadu nya goto ngad wahayu ke kila dinki ka kikama jani tagana wala nga kila dingo kimanton kikama jani tagana al azizu man sabale molanti se banya la kulga al hakim ala kito be bendi na ga mendra qabla jamme o ganje nam abe alanye fembe be alanye fembe sangulo gono fembe du be alanye membe dugulo gono e galo ala man sa koto tali wolem man sabba ngata takadu asutiyata sangulo sutiyata yatafatarna agattay gaboy nyola atelunin santede melekiyolu yusabbihuna ulba ala subhanallahi foga ni mari gitantoti ibala ya fanyino kira mogolunye men bedugu gulunga ala me igalo ala atefa ya fa badu kelem hinno dun kelem Allah subhanahu wa ta'ala ti ko mo hayado nulu nga tambita dondi asababo ke tel famuta nyafoli bante teluma donc ni donke nyafoli ndi sitrama takadu samawatu Allah taala ko sangulo fan sutiyata yatafatarna akati kabo enyola min fawqihinna atuluni sante sangulo may bambandi kunna asutiyata akati ndalni sante bunya ani melekiola baro men bejani ba ala ko menna wal malaikatu igalu melekolu yusabbihuna wal besenu yali fole magake alala bihamdi rabbihim li marigala la tantoti inte dandi ala tanto droma e ko surando nga fanyame wa yastaghfirun iba ala ya fanyina liman mo benye fil ardi men bedugo lo gani kata mu'minoti ala tonya wala linname inna allaha alghalu ala huwa afanfa al-ghafur ya fabadu kelemu ni gaya fosilo nyini asiya fema arrahimun hinna gare ngo dun kelemu allah subhanahu wa ta'ala ti ni ga hinna gare ngo silo du nyini na igalo mo menu no lo gamutaloke ala khoto awliyaun oke inya kunuti igalo ala la tangobe o mogonuga amanke ite Muhammadu o mogonuga khaytele be koro sila khela ko be nyin ngale tele la kama ala ba fe gamen fo wallazina itakhazu min duni awliya menuga fen gote mutako ke batu fenti ko ke nya mo gote awliya wule mo ko ke nya kunoti khadre ma kala Allah qalu ala hafizun ala be ay koroshi do goto ala be la hala be khalama ala be koroshi do keli alayhim lakunyala e khaka gundo to e khabangi ala le bo kunya koroshi li e khafamu moje baro barake ala khofe o goto muntini ma kala la sharia gono ala nya bala ola akokila nye wama anta ite manke dogoti ite manke mogoti alayhim ni mogonuga bi wakilin khaytele be kelela wakiliya to gote tele be lole la kola ayi nda alale mun la ko krosi bagoti nam abeni nyam matin nda la wahayuke khanete muhammaduma kharam fenna arabu gangoto mun ko say wajulo ke malu khura gallolu nala ani gallu no be makani ala miningola alsi baga lo ike kafu jogo balu wala sikante
o kafu nyogo ballu to fariqun jama do be je wolu wol marjana kono dunkel ti ala mon jala wa fariqun jama ko be je wol mutta dunkel ti ala kannal beki se qabama allah taala go kilanya wa kazalika aw hayna ilayka qur'ana abeni nyamma nga kharam fengo kitema arabiyan hake arabu kangoto li tunzira mun koso isi wajulo lasi ummal qura gallol be kuntigoma no mum makati kuma alkaba be jele wa man hawlaha an jamana wo jamana no be makka semboto me ala nyini mo munti jamana wo jamana ni mo be je mente makati non te naga tam makka sembeto jamano le di nte lim makka kajan o ganu min ter shintu nte tarlato me o kuma be mennola makka le mu gallo be kuntigoti ani gallu tolu mo mo le tidron wa tunzira wala sa qur'ana jigi ko wala se si baga baga loke mo gol baga baga yawmal jami kafu nyoko balu no mulla haralwati la raiba sikante fihi kafu ballu to la harabe lolale sikanta to fariqun jama be jewolu la hara dunkel to fi jannatin ol be arjanna gono ala ganni joto sungarun di sunnanin khandi yalla ole khamma ule ga boy ni toron be jikala ni arjanna ne khamma ala muadilan yalma ala gadin yalma wa fariqun jama ko te be je fi sa'iri ol be tato no mu menu jibalato ala ganni kisi walau sha Allah ngata bismillah naga ala dia atush mogoluke jamati kilinka bari ala gasi dunno ke mogola men gadia ala hinno gono tonyoni kelalo amman kolnye ponya mogo bema de ma bagante tonyoni kelal ma walau sha Allah naga Allah taala dia la ja'alahum ummatan wahidatan atusa dama dingo beka fo ka beke dina kiliti kan bi kafir mejeje mewma ala dia wala mum mente duluga ka ko madron ga sheku ke ime mo dia kwano ka force ga ke islamati wal ma ka fa ga ke islamati ay ibo kala hakilna watalela me ala la hakilnante ala la kuma khante beseni ala la kuma khawle ma ala tumya fo na tungan dia simo go be kala me o baytalo ma ala mawla tegew akala tege dolil be kandala dol te kandala bon ite menni ala rebula silaga idu si jija ga ite la mo golela ite fandu si duwa o kala redu sabati kun gam fo saya ga tarje parce que mo ki ga kando silo muta saya mo tara kanda kande o laban tabulala dol man kanda fan sila muta me saya na manna ala kando dima wala ite be duwa wala kele fanye ite men fanni kanda silo ite tela ala ga sabati ga fo saya ga tarje menu ma famu isi kumenye khay waju khala du tara ala khay dusu ko yelema o lemu ala jombeto bela baroti mais mo fa dia ko fa tugiro wallante mo lebu nyaadoma ay wonte mo lodlati allah taala mo te ala walakin akhbari yudghil man yashau allah subhanahu wa taala simmo le laddu fi rahmatihi ala hinnoto men ka adia ala ganna du ala hinnoto wa zalimin to nyoni kela kenu ma lahum amanke olunye min waliyin fonya mogobema wala nasirin dema bagantema nam walma itaghazu atal bamutalo le kiramba ala khofe olukalu nya mogolti allah ole mu nya mogoti o ala alebe nya la malo kala aisa yake o ala fengo bega ala sele borla am itaghazu min dunihi awliya yalla atlu wal matal bimtalo kala fengo tele la mente allah taala tiba fa allah ikhalu ala wal waliyu alemu man sati memu fengo be kuntigoti wa huwa o ala yuhyi al mauta alebe furenya la mala wa huwa ala kulli shay'in qadir nam amanke feu koni mogonu fogo nyogongo yata ni ngono fensila o kito fobe alanye o memfele olem alati marigolem katago ma ijigo ke katago alama
isagi talinje tubi gatawo alam wama ikhtalaftum fihi min shay'in alme nyogo fo ngo ya pensi gono fa hukmuhu fa qatara wakito ni alon ila allah wa bebe sagila alalem walanji nyogo fo wala fo fenni gono abe kito be sagila tale alalem zalikumullahu ulemu alati rabbi marigo alayhi o alan tawakkaltu ndakan jigo ko walete wa ilayhi unibu ntaben qula sagila gatawo allah ta'ala naam muhammad lejinin foga mogonye naam fatiru allah ta'ala habbo afanya sangulo dralo bo afanye aka dugulo dra bo afanye allah ta'ala ka kentelunye habom fanuto futu muso nema daba dulu akol kenono malti yazra'ukum asagata tukunin kala benno kentelunye o dugu wulu nganje amanke ala misaliya hanin fengaga o ala fengo be me baga e wa fengo be je bagole ma allah ta'ala ta ala go fatiru samawati wala ardi atala le ga sangulo da amma misaliyata kadugu ulo da ka invente amma misaliyata ja'ala lakum akaken te fandul hadama dingol nye min anfusikum qabon fa adamato azwajan annono bato no muhawawuti wa minale an'am aben nema daba dulto azwajan odul mun nono malti isafu musol nin qebal adama dingo dube ko hawani adama ni hawawu o lega mbe bange gana sifonji jammema allah subhanahu wa ta'ala go yazra'ukum atallahu subhanahu wa ta'ala lega nda fihi o danya ngono wala o danya kanke khebalti kanke musulto allah subhanahu wa ta'ala le goke ako leisa al manke ka misli shay'un fensi manke go alanyo wala fensi ni alante klindi ni ala go bulo aba fo le tele ga fam ni ala go tulo aba fo le tele ga famu ba o tulo be telema ni ala go shingo aba fo le tele ga famu ni ala go seso aba fo le tele ga famu ba o tele be sigila seso ga tele be sigila gudaro to ile be karago bo fuintere go ala be nyame nam wa huwa o ala nemu fon be me bagoti al basir o ala nemu e wa fon be du je bagoti nam abe alanye hundingolu sangulu arjige hundingolu ol be ala lebulu ani dugulo yabusutu ala si yiriwo ke arjige la khadi mokoma men gadia asa kholia e khalo ala fengo bera ala longo ba bera allah ta'ala go lahu maghalidu samawati wal ardi samfato worula arjige jigi bundalu ol hundingo be allah ta'ala le bulu dugul worula arjige kuy bundalu o be allah ta'ala le bulu ala ma hundo do di lambema ala ko kennel benta nafulu tiloleti ala mun nafulu lambema arjige beto e yabu sutu rizqa ala konsi arjige la bula khayriwa liman mogonye yashau menga ala khanu arjige asa dima khatara dobe je fin tabulu ala ko yaqdiru insa liri insi arjige ko gole adula simoma mengandia innahu qalo ala bi kulli shay'in fengo be alimun ala londo bato nam shara'a lakum allah ta'ala wa qaqa sariya loke wallan ta yiri waloke ntelu nyen dino la femmu a gono to koyake no dinandi khafo nuhunye o alande o le ga kiloke aw hayna wa hayuke kanete muhammadu ma ani fe aka kono to yake femena hadi ibrahima ma aka ke musa ni aka fo isa ni khafo ika loloke dinana ikana songa fata dinan kono kabura na bunyata mushriko luma fem bunyate ma ikilita kataga memade ala ay sugando ke
khata mogome no gadia ay kandoge khata mogome yuni buni gela sag khata Allah taala ma ala ganni aljato Allah taala go ni hayana ago shara'a lakum min ad-din aga dino le ke takhaslatin teluqa wal ma ga dino ke shariatin ka walla ga dino nyafo ntelunye ma ago sharia kilinde wasabihi nuhan ago le sharia ni dina kilin sharia ne di nuhuma no mu ala kili bagantiyati o sharia kilin ne di tan nuhunduma wallazi ala le mu mansadu o mansakilinde o le du aw hayna ilayka ale du gani qur'an ni kina ni te muhammadu wa ma anin fen wasayna atalale ga fendu wasiyake qablaslalo ke nin fenti bihi nin dina nyogonti ibrahim khadin nabila ibrahim ma afadu ala batu akili ala la silol nola wa musa akhafu musa nyonya wa isa akhafu isa ni akamu fenye ana akhimu khe khalolo ke dina iqadina tontelulo khela wule khela lo khabire siti khadubongo ka kun na siga ko ako fenye akan kero lenye wala tatafarragu fihi ikhana fata dina ngono o goto monti ni ibrahim ga ala membatu musa bole nofe kila bole nola nuhunu ibebo ala batu kiline nofe ibeb isalu ibebo ala kiline nola wala imam ikhana fata o goto monti do ganna fo ala do ga fo fengote man la nyini wala ma akonin kelima nim fota ako kaburan ni ne bunyata kafo alamu kilinti o bunyata alal mushrikina o bunyata fulanka fol kun hakiloma e bolo mentu men maka e keme saba anin taworo bol o bal ka bagono o me hajo be nyinya folo dobe be buli dal wogono o me hajo nyinya kabilo beniata ni wo kilin o bunya lawlo hakilo male ha bunya tema ma fin tadiuhum ibekilila ilayhi gana ala membatoma o la kilibagantiya o bunya tema Allahu ala yajtabi ala le be khare lo kala wal magasugando ke ilayhi khatakamoma khake wahayu tigiti wal magake limana jonti man yashau men ala dia wa yahdi ala le dube kandolo kala ilayhi khatakamoma man yunib men kala sagi mo men jile sagi ala sikanda ala kanal kanda nam amanke feu ninuma fata fwa keta fen goma tumana me anatema londo hasidiya gama inni nyogonte na tumanke khafonta la gumo wala tegeta kabe marigi aladla khafo wakati bala membe londi ngangalin tusi kito tege mogol ni nyogonte egalo mogomenu no loga ke ninga ke dio kolma kitabunna nenu goma olbe sikoto muhammadu kuoto ani yilan Allah taala ba fe men fodro ole mu yahudianu nasarano e kitabu dunke no ahlul kitabunti atumbe bebulu ka fo kila dingo benani so li tunteje yahudel ba khalama ko al kila din labon benani nasaral ba khalama kitabu goto dunke be ba khalama khabe kala ila kitabul gataguma sedo fenye wahayulu nabi nyimay melu na tema olo kumataniti khafa be kala metelu ka miri jamme amantara no ole ma Allah taala jiole fesa la jang huwa ma tafarragu ninu man fata few illa min ba'di ma fa fata ta fenne gofe ja'ahumul ilmu muhammadun nalim may matumume muhammadu ko lon da falima anata jabota arabul mafa yahudiyan te nasarante sa setel godi ikha bakhyan hasidiyan ni jaguya amma montel bata
fo jamfe ntel min talbula ninye e khonji nyamemma ntel gamma magel trani nega o mo herati silango itento bulala o mu filitio itento bulala nte du bonyai dogote bonyai wala hala kilinde wala tumbe dul bulu wala ninni lunnelu manke nindi nte du nte kaflan numa o nyanyo na nyogo ne gal nyabele nyame idul ganin fo bainahum inni nyogonte yahudi lo kontel betulan taga nasaro lu gombe tulan taga sasa ala go walaula kalimatun sabaqat min rabbika natu manna tega kuma khanna ala bataji khafo dunamba wulani wakatine ganumbi kabiralu ala tun salawuli akole fo me ala tege tambata khafo duna ila ajali musamman nka wakati le kala membe londi o man sibi ni lakum tabula nga wuli no tunte la khudiya bainahum ntusi la harala lo sasa ni nyogonte wa innal ladina ikhalu mu'minu urizu likitaba minga kitabo kedi yoluma min ba'dihim nin be khofe yahuden nasara tambilingo khofe la fi o mogonu ba kono le shakin sikko minhum muhammadu koto murib ibe yilaylandi nolemu harbi mogolti mo kikal be jebi membe sikal muhammadu koto membe yilaylandi naam nim voli membele kililo ke eke tili isafo nke yamaru nyame khanna songala batulo ke ini dia nyola muhammad afenye ite dengani ata fennela ala ga menjigi kitabo kono ala ke yamaru kheke tili ini nyogontele ala ole muntigoti ani tigo wa rabbakum ani tigolu bon sasa kuma fula lebeje Allahu ala rabbuna ole muntel tigoti wa rabbukum ani tigo olo taje lana abentelunye a amaluna na baro walakum abenindunye a amalukum nam alo taje leba a amalukum ila barola Allah subhanahu wa ta'ala aya manda fale nam la hujjatan so likente ntelu ni nyogonte ani ninu ni nyogonte igalo ala abe kafulo kela ntelu khatagama bella bandula mujelet so li banta to kele kunta to aka kumota kasi inyatrin kilale mafolo ko gongo o kila gongo lingode o lebe kelantel besila lingoti o lebe kelantel besila silanya dulati Allah taala gole ala la kilanye ago falizalika nin foli memfele nin kafe nin ngomunani ala kuntide fa adu ni neb muta ni alakum mogol kili gatani nema wastaqim ifan qitili kama umirta ikhon kay yamari qitili nyame wala tattabi ahwaahum khanne mogonu niyo dianyo la batu ite qitili nasilanga ni manson khanne niyo dianyo la batu de ite mendu ni gala muta menu manson ala ko man ni re dianyo la batu ini bebe kala kilindele wa qul muhammada fenya amantu ite dengania lingolemu bima fenna anzalallahu ala min jigira min alkitabi kabrin kitabu wono molla wa umirtu ala gete yamarule li aadila khaykhé tili bainakum mughbani yogonte mogol beni yonde Allah iqalu ala rabbuna ole muntel tigoti wa rabbukum aninu tigo lana abentelunye a amaluna nga menke nga membatu nga membara walakum abedulunye a amalukum ila baro la hujjatan keleken sosolinte bainana ntelu wa bainakum natelte ay ngana hadama dinya ke ngasigi ngana barulke begela batoke kelenten ni nyogontew mumbeje Allahu yajma'u bainana ala lebena lantel be kafule nyoma wa ilayhi khataw ala ma al masir ko bebe labana jele ni rakelo je ko pundi no fe duna ko do be nyaabe ngato non tan illa haraku wolem ay bele be ta nyanyina al sallaha dama dinyalu ke nyoko fe alla ba dinyalu ke nyoko fe alla nyoko de maluke mais ala sinal be kafu nyoma donni nam mogomenu ni ga sosoli qole wota
خطغ على نوفي أغوما فين غوما استجيب نغجابوك على ني ولا دليلولو ولا مباترا كوتي الله بتاجي أبولغا ديمينغو أبيني يانغانغاتو من قلوغا ولي ألوتا الله سبحانه وتعالى والذين مغومنوا يهجون في الله في دين الله نيغا سوسولو نكله ولن وتاخا على الدين وسكتا ولا ساخا غروجا من بعد ما فنغوفي استجيب له الله سبحانه وتعالى جابو كتمانا من نغتا الله تعالى الدين ما وقتو منتبا خلما وكيلا دينو بنالا نو يهودن نصارتي لمن يتمبلا قطو إخا على كليغا قطو إبا خلما دوغا بنالا الله تعالى حجتهم ولا دليل البيكفل مادي داهدتون وبيبويل ولم والمبيم باترا كولتي عند ربهم إمارغا لدولا انت بارا نيمان سيتر لنيا وعليهم خيتو دوناتو جانو نيمان توبي أبيغا خادبون على الدميو ولهم لا هرال موابينيا عذاب ينغانغاتو شديد من غولي على غانكي ساما نعم على ممانساتي أغاني القرآن النجيكي تونيالي لدي أن اللدريا أمانك قدقي نيوغو نياسي كنو ودوتو كنبا لونو أي سوتياتا الله تعالى بفرم من فو الله الذي أنزل الكتاب أتلغني كتاب جيجي بالحق نينتونيان اللدرياتي والميزان العدل kitabun ke peseli fenti ni kudun tamen ni mente alwa sumangama jonta beje jonta teje hoke kitabun do wana peselo ke halalo ni haramo khafengo besuma khabe pese lilladriyal wama amanke yudrika khafaqita digini gonya ni sotoloke la alla sa'atan khafaqo yalla la haralungo kharibun khafaqa qasutuba wolonte te muhammadula nam يستعجلوا إبا بريسلا نلا هرتد مغلل ببريسلا منو ملا لا هرلا مغمنو نيلي مانياتا والبس لا هركونيا والغالون خاف لا هركون تونيا لمو ألمه إقالوا مغمنو ni balla haraku sosola katalla kella harakenoma ngangali ba gono fili gono men khajja fili gono yasta'jilu biha ibilla harakun tariya yini nale khaqa tariya allazina mughlil banyin na tariya la yu'minuna biha menun delali la harala olmalo membeje ole khatibe presela la haramena silamba duname wuli silarin takassasila ngam fansoto nimbe mulete malo membe la hara ni tarata jagmawa ni taqolo imesa yanyini wallazina amanu menu la ta'ala musfiquna والبسللا والمؤلبي بورلالي منها لا هركم تورلما ويعملون والببارو كلالي أنها والقالون وكم بنيام لا هركم لي على حق تنيالمو أنت بايدا على مه إن الذين مؤمنوا يمارون نيب سوسو لو تعالى في ساعة خلا هرلو لمو سوسو تنيانتي وفاني علمو لا في دلال يبفيل غنو بعيد من قجام مومو الله هرانت لولا إتلا في المغشيم يعني أفنو نترى إغالو على hinno dun kelemu ala jongolula asarjige ke ay mugarjige mengadia igalo ala mansa qulu qolemba mansa basira mansa bale mati ala seluga Allahu latifu bi ibadihi
ala le mu hinna nogo dunketi bi ibadihi ala jongolula hinna nogo bale mun ti latifu hinno a hinno le mun ala ka kera o mu hinna bubu ma baleti ala ka kenneni yarzuqu man yashau ala le be mogo arjigela mogo men gadia o hinna ningo bunya la ka kenneni wa huwa o ala la gawiyu man sa kholenolem fanko bala ala azizu se soto bagolemu alati ala kula tegolga naam nimmo men keta khegal nyiningo ke la harani dulalela ala gon suwo jidinye wala suwo dima naam nyasidilahu fi harsihi nsiwo ni dulan jidi naam nimmo men keta khega nyini ni dulale nyini dunata nsi dilo kema khabodu lake aman ko tigonye la harakenoga ko sara kembanye je wontanye ola allah taala ba fe même fo ni ga duna nyini ala si duna dima la harantenye mais ni ga la haran nyini ala si la haran dima kay jidi wala kasaga ga duna du dima ni mo ga la haran nyini ala be duna ne akono fo do tigo male mais tigo hajunte kelama mais ni mo ga duna nyini imme duna soto e we me la haran du fan soto to abo nyanne man kana yuridu harsal akhirah nimmen ga la haran lungo ni dulale nyini asara nazid nsi jidi loke lahu o tigonye fi harsihi ala woni dula nyini nola waman nimmo men du rabba kana nigata yuridu harsa dunya iqaduna futunne sugandi iqaduna ni dulale sugandi nu utihi ntala siso minha habuduna lake wama ma manke few lahu itigo kenye fil akhirati la harakenoga min nasibin ko ni dulay tarenye ala ganal kish naam wol man tabatul nyenne ba kafu nyogolu ba wol ga sharia loge atelu nye dino dola fenna mem manke kililo manke khata memma ala fe natum manke latego wala kalimatu nintala la kumo tunte ko faram fansiyalu nye tun sikito tege alni nyogonte e galo mogo menu to nyoni kelalu abenye yanga ngato mensi jongo dimi ala gambe kisi allah taala go amlahum wallan tatal dunanyini nalni atalu shaytan mogolu abatelu nyenne bashura ka'u de ma nyogo le balbuba o goto munti ala kotele balukumba shara o alandu ga seriya loke anya khabatu lo daga lahu malunye mina dini tinyalo laba ala kotele khalnye ngal ko tinyalo le ke dugu gulunga ba malam ya azani bihi tinyalo menni ala manjolu kili gata oma walaula kalimatu alfasli ninna nya folo kuma kan tununte la khudiya bainahum ntushikito tegeni mogon ni nyogonte wa inna zalimin tonyoni kelalu lahum abenye la harakenoga azabu yangan qato alim men dimi ngoga jago wala kan kisama nam isi jeloke isi tonyoni kelalu je la haralu wa isilalingo femnya ifanu gamen waliya igalo awsaran ole be dilema ibe sarala ni walati mogo menu ni la ta'ala la khabaro ke wala nyuma wala fi araudatin wal basardinge gono arjana sardinge abenye fembe benye menga dinye imari gidula o dife menfele o fan wala mfasamantiyati menga bunde allah subhanahu wa ta'ala ha humo fojan hado ka funtelu nyal bela teto shitoma la haramandi na kuateya la haragadi na diatela ala gadiana ola janga kuatamella ola nidla membeje o muyanga ngatolete agofo ala go tara zalimina la haralu tesna mugul jemenu kheba alato musifirin
ijito yalimo isilalingo mimma fenya kasabu iramen keja ba ga baro men keja wala betala italela ni gela o bara jagunje isi silela bara jagunya wa huwa ijanga sila o bara jagum menya de wahi ubihim ole benala dilema o goto ole mi ni lati je ninja hanna balem ni nya gole je ole mi ni lati a khofo wala sammen be jan jani saya ga simma ngan ko pa tubi khanyati le alala ala go no ni badi islam dingo benye membe keno ganja ani menu mar keno sto ani duna islamo be o khofe a ko wallazina amanu mogo menu dengeni ata alala gaitu dunato wa amilu solihati isagi taka dengeni yanke ka bara beto bara ko mogolu fi rawdatin wol be sardinge gono al jannatin al janna sardinge lo arawda mo sardinge leti kila la rawda al baax mo mela ala rawda be madina aka brobe jamme o ni ala mesido ni nyogonte aflole ma rawda donc obe madina la ma no wala ni al benye ngata nyala kila la rawda ako gol be sardinge le gono jannatin na go futo sardingelu ningo mo arjannati lahum abe arjanna gono dungenye ma fembenye yashauna fengo fendin kay fanu dia inda rabbihim o benye marigi aladula zalika arjanna men fele huwa o famfande al fadlu o lem fasamantiyati al kabiru fasamantiya men kabo duna bunya fengo fen ni gasoto wonte fasamantiya bati alabulu ni ala ko fasamantiya ba o mu arjanna leti ka sababu ke ni goje huri sa yan tato jangarun tato segen tato moto taxi la borin tato logo nyinin tato inte bingala garandina garan tato ibele je dro fo wakato me ala ga no ganye sun tato suto nafilan tato ay arjanna ke ni gaje soto la gafia dangole ole ma gole mun ni dati ni la men ni akhabun ala ga dinyalma nam awani foli men fere ni nemu fendi ala ben ni son dialo ke ga abala jongolu ni son diala ni arjanna neti wala sa jongolu si teto siti khanyini nam igalo mogomenu ni data alala ni sa ta baro ke nyumangolla afenye ete manyini nike mogonu ga ni dulala de fo na keta khanu golemo e ko ta ke ibadin sutungol sakata wa man mo ndi yaqtarifu ni ga fembara wala nyuma wala ala gon so jidi nye abo gono nyuma wolu e qalo ala ya fa badunke hinno dunke lem ni haya ni mashratu shura la ni haya ne bokumala ahlul baytul khanoga ahlul baytul mujonti ala la kila la lugono mogolu ndella jamano ganjawul mushrifo le ni haya ne na taxuma ahlul baytul la ni khano manjela ila baro le tinya dum fuinte bulu kila lugono mogo kenu non la ala lugono mogo menu khano la batu ni ngol khonni ajete dusuku ngono ila bato shime fenyi nyano ha sababu ke bebe ko ke folo membulu o folo ba ko sinta fe ko ke sotela o folo ba ko sinta fe mo ko soto membena le la korenti nyale ko o mo sinto fe bunya mo kunna ni jamana nganjambi abbe ba fe bunya ngati bulule ni menta mu galutigi yati o ba fe ata to abulle kadaw ni menta mu almami yati wonta fe ata boje ni menta mu amarin kunyati menta mu bunya o bunyati har president nyame ni mo be sigilala ni ngol sigita sinta fe election ga ke bitu mo ka boje bawo bunya aka dinyi har na jamano kono president o dingolati on bunya ga ni mu galti go dingolati bo bunya men beje wala kila dumu kila dingolati islam ya digita ke men na luo kono wala luo kono mogolu bunya ni khano mu ka wajibo lati ni mo mango ke emela barake ni me bunya dula sinema kana toro ta ke sagata ni hayan ne nata khayita homman sara sinyi ni kila dinya fona keta khala kore khanu Allah taala jole fala akho Allahu
ala walma be sagila ko madondi zalika ni men fele allazi ni nemu fenti yubashiru lahu ala ben ni sondiyalo ka ibadahu wa bala jongol la ni sondiyala ni arjannana jonjomanu allazina amanu jongomenu khabba limana ta'ala wa amilu solihati kake wale nyumango wale bakulti qul muhammad afo jenuye la as'alukum itema nyini alayhi khanela kila dinya sarama few ajran ni dulala ka fonte kata kila dinti annindima ay man imo nyini e woni hayen jigita tumana menna ka kila kili kanyini o kila irak dino la simma e xe xono to ko yira ko bekenye fi man tuje ni ma nya fanyi ite ba fe isra mu munti ala ga ni haya na ji ko ay a fenye menu la ta alala khala kilala ka barabe to ke bagodi qul la as'alukum alayhi a fenye ngete manyi ni ngane fanna ifamma ajran ite man sara ni la illa fo naketa istisna ulem fo naketa al mawaddata ika khano ken tado kha kholeya fil ghurba mbal badi sutu wala nalwo nalwo khano wala lutigo be har sasan ni khalo ngo mo ndinte dingo fe khatre te dingo de fuiti folo dam har kharama fuike folo de hari din kata to ni khalo ngo ta fe mo men ta fe lume o lu bawe sa lo ato khafo amambe ama o moldi menu ni nafa fantela mais ni si toluma ay wulu bagol toro mais même fanu mukila dingolti wol ko khanga kenyadi arni ala mango fo mo fanne lo khanga ni bunya la sagi wolu kono mo kono bawo mo ko kudra o la lu khanga bunya har ni dina kunte khumante dina ko kaftama khumante kila dingolem khumante kila dilla bangolem nimbe mo martaba le timenu be jeni rabu allah taala go wa man yaqtarif ni mogo ka fendo bara ni ka fengo bara hasanatan bara nyumo de go waleya nazidu lahu si jidiro ke tigonye fiha ila bara nyumaina husnan nyumanya wala ni bara nyumo bebenito son fensi ben seriama na ga tre sa bara du haramunte isa bara isi la bara josto na mbemi inna allah ikhalu ala khafurun ya fabadun kelemu jongol la junuboma menu ji sagi shakurun ku foli ba dunkele mo allah taala nam walma mogonu ba foga ibe magatege khala alala fanyalu naga ala dia asida tagunoke idusuk ngoga wayamuhu ay josiloke allah taala burukaloke al batilan tinyalola almima fala betal be nyoko jelinde wayuhiqa asila ay ladji ay sabatiloke al haqa tonyala wala ne gunte mena kan doni wala sisa ambe ko fe doni ambe segi drogata ago am wal maw yaqulun iftara ni mogonu bama ka foleba khala ben ala lahi khala alala keziban fanyalu iyasha'i naga dialogue allah naga ala dia yaqtimu khallahu taala idata kunoke khalbika idusukungolwa no mila dusukungo men bala jela naga la dia asidata kunoke wa yamuhu allah taala be burugalo lekela al batila ay faniya jose khaboje ka faniya bo sinto akole atanya nya sanyor dondi wa yuhiqu ay sinsinoke al haqa ay tonya sinsi bi kalimatihi nalo makamol nalo forsinte de ala bala tonya sinsi na jango jaba sinsi na nu makamol abo kumole dunala khaybal be dugulunga menu bok mala ala noto ala la dino nikila dingol noto jongol bol la mela kabri ala la tonya mandu jamano menwa fayna dunje asisi mais ni ala la force lemu o atara ala bulu wala ma man force ko jan a khombe tonya sisina bi kalimatihi nakuma khawlilla no mun nabi ni mawni kila dingol tani ga tabla loni kala betol innahu igalo ala
alimun londo man solemu bizati suduri dusukun jate fan dusukun wono lalu jate nam alamu mansati ay mutaloke ay khola sago muta ala jongoluga asi yafa ila junubu mesoluma aba galama abe fembe galama mbe men waliyala Allah ta'ala huwa allazi man salemu yaqbalu tawbat atele be khoma sago mutala woto tubo atele bo mutala ni game tubo da tigo ke khola sagile khabo tinyalo to atele be khola sagi ba khola sago mutala anni ibadihi ala jongoluma wa ya'fu asisagi gaya fa khola sagi baganuma anni sayyiati ila wali jagolma alamun alla junubolu ya fala o wa ya'lamu ma ala be fembe galama tafa'alun ebe membarala nam wa ya'lamu ma ala be fembe galama tafa'alun memmen wali ala membe barala nam wa yastajibu jabo keta mogolu ka jabo ke menu la taala la menu ka baro ke wala nyumangol la nsuolu jidi nafasamanti yala fisri wallo kenu abolu nye yangangato menga gole Allah taala go wa yastajibu allazina amanu wa amilus solihati mogo menu ga Allah taala jabini limani ani wala nyumangoti wa yaziduhum ala ghaswul jidi min fadlihi ala fasamanti Allah ala fasamanti kika dinni alma londo ni naflo ni kendea ani senfangoto ni kutu nyogotala wal kafiruna aghfisri wallo kenu lahum azabu shadid yanga ngato le bolnye nam ala gona tunketa na tala tunga fero ke arjigela ala jogolnye la baga waxe khali tunusi yada dugu gulunga bari atala ga jigilo ke ala se hakola khadi mo ma menga dia e qalo ala jogolma duguri ngolemo e wa anyabe bela xe belon Allah taala ga men fo janni haya harim man naflu ki ka soto kilin ni o menu bento nin dol be francilu wala dol fal be francilu wala dol retraité be sigili wala dol be amerique ni congo jamana setigi jamano lo sendim be menu nye alfanu nya bahar wol fanu la halalla sigi dalla ol je men fo o lebe kala nim men ngaba tabole jamena galtigi mi abal no wal mi abal no betala tabole jelale e wono dingo do gabe ketula motola abe ketula motola le fuinte bolato khatra khad si dun darwol ko o dul ji barola khad si tigi milliardaire len bo mais ol boya mais milliardaire in fandulu o dulu ni diol be nyadi donc Allah taala jangana hakili tigi ba khumale tiya nte men be son o mbega do soto ewa ninganda hirme soto ole khayme be me fen soto no be me kano arjige tigi dole be kelati Allah taala go walau basata Allahu rizqa li ibadihi nata ala tunga arjige la bula ala jongo benye khafon fen dim felenti bire ngoto bi mbemu milliardaire lati ganum bi khulu taala luo la meli la luo e wa tafsiro ke bagolo nintuma bebe sugula li ningo milliard ku koti ganum bi bire ngoto la khulu musolu beni bega ke milliardaire ti mo jan mo ni mo mi nyotara harim fantaw dural nyaabala be mella li nyoga wal Allah taala ko nintu ko kede harjige yirwa benye la bagaw nkan kali jongotu be ya dalale khaddan wasagu fil ardi nin dugu gulunga Allah ko me wonte walakin yunanzilu barin be arjige jigilale bi khadarin ni haqqati ma yashaw men gala dia ni tele khadia bi rete kala lu kharsi digiti asi tekati khaninu bati ninni ne lo khadia yesi asolu kati ni baba ni wala khadia ni aso kati wallahi fandi o kati walla si haqqadima men si balu men mi atu isi yada wala mo be dahirme o be alabulu ala be dahirme direma et puis bebe fendo do mo galu wondi
asikele iba fe ga domo wato me masoto wolle menga dini yo nyen domo sentenye me romo be je xaman domo soto ay bebe dondi soto ha domo mais peut-être itabe nyele ngole domo la mais be malo le fe mais malo sentenye mais woto nde xeman domo soto ika domo lo soto mais be men fe ma soto ni tabe malo le domo la mais subole ga ditenye inte subu sotoli mais kembe fengo do soto donc allah taala ga dama dingo bula tenne bebe dondi soto la har ni man do ke bi ima ke sini kindi je tir saba da fa jawja ala sini mo do la bay do lo do di isi o domo ole mun asi kele ma sota waqto misalia ite ba fere la konton domo midi le la mais konton wa kan tabi mirango mella wa sot ma soto folo o tata soto midi le mirango santa est-ce que domo le domo midi ame domo midi wala iken sa domo me ay kele ba fe kha domo waqto me imango soto mais allah taala ga dondin ka benye ala mun kunnan taloto harbi alla nabe men silama halima nadima membel waqti laba men gono alla ngala kilida ni sente mo mo nyi ha ila ko bebe ko malede alla se ken benye mamin to nam ago innahu igalo ala bi ibadihi ala jongol made khabirun duguri ngolem ni gaja me teke milliardaire ji amman kulu kati amman trawre kati amman tefan kati a jongol duguri ngolem na ga do kati ha wo be sigin qur'ano kunna bi o me siga kunna de dan bi o qur'ano tigo fandel kelela basirun awajelo man sole dumala ta hanya bala jongol la anya be beddu sukungola membe je na ala mumman sati aga jigilo ke sanjiola a Roma fen gofe jigitego gofe asini so astari noke asala hinno chari o ala nyakungolem tanto mansolem allah taala mansaleti ago alle huwa allazi yunanzilu al-khayza atele be sanjiola jigila tuluma koy fengo al khayza dama kasi fengo goto albe sigili jato sanjio sal dama kasi asalu alsi dama kasi dro sanjio ina atele be sanjio jigila min ba'di ma khanatu adu jigo tegeli ngo fe ha wayansuru ay sagira charinoke no sanjina tawle be charinoke la arrahmatahu alla hinnola ni sanjio na tadro hinno isal charin bobe wa huwa o ala al waliyu alimun yakunti mu'minul ma al hamid atlem tanto be jigoti nam aba ala la kabaku wolto samfata woro da anin dugu da anin fen aga men sangi olufulo ni nyogonte kabrim bonno to fengolla nam egalo ala nimbe kafuli ngoga na ga aktumo me na gadia ale la sebe borli ngo bega allah taala ba fe men fodro ago wa min ayatihi ata alala kabaku do fele wal ma bata alala kabaku dolto khalaqa samawati wala ardi sam fatawrulo damu alala kabaku baleti sam fatan sigoni bite mo men tambita goto mo shima men lunkili khafo sam fato dula do farta ko jamano do kilita khalna taji alqa ta nyala bo on tiji kabira sigi tabe bambandi nyame abo nyakini wolem e wani gama fele bi ndemen be dunato jang ganni mamagelu ko bugo fengo fello o mu ganni ne di peut-être mamagelu ko ko bugo mello yala ngallu to bi ni so bugo kili tarje abete ita sababu gamunji e khotota e dunu mar sankeme dafa mais sam fato ma fele o mu kabaku balet ntalu di batima o magalo batima o galo nyaaw nya meli ngole musambi worulati sambioro wula isa te ga fali ha doto bula jar sankeme batima o mi adafano sambioro wula ibate le ga boje ni ma boje boyga o sangulo sigoni bite o mafele lunkili ma me obogo do serende tabutu wonti je wala ardi dugu fata woro wula fenelo o mukabaku baleti ne ala khake kuroni jio ni fon be bulaga ako ma wa ma ani fenolu bassa akamen sangi fihima ifuloni nyogonte min dabatin daba mule fenomen be bolanoto
hadama dingo bo bola noto ni zo bo bola noto sa go bo bola noto min dabatini fen fen ni nabe bola noto nante sabatili lagini o be kilino o daba jinno si dungo gono fen be dungo gono akaka sankilo ke sanfato ni dugu fato ni nyogonte daba le la bonnoto fen o kikala wa huwa egalo ala jami'ihim o bonnoto fen be kafulingo asna be kafinyoma iza yashau tumo men na gadia khadirun o seba Allah ta'ala ni o seba ni na amanke feu ko akal soto masibo si mel soto ni fenti falga baroke alga men kal bulo la de atala be ya fali kika le fama Allah ta'ala ba fe men fo aghwama asabakum ko fensin ta dama dingol sotola min musibatin kabri masibo men be jigilanga jangarol wo kele jagol wo fo tahabula ni badinya nutiya ni futusano ni masibo shinte jigilanga fabima kasabati aidikum fam fanula kewalo le bala silama nalla kewalo tiya ta doro ala bala la hala alla la hala yele malale wala na kewalo le lutiyata wala gato Allah ta'ala kala la halalu yelma wa ya'fu ala ko nimbeni atade atalabe magaya fade ke anni kesirin na junubo kikale ala be magaya fama ala tunta ya faga na junubo ma ganba aga duna wulio abe ya faga kikale ma me harbi kikale jila ben gamfe mbe na la wulu kela mbe son ko ala le munim be ya fa bagoti mbe jigola la o manera khambanga na sagi hayina la ya fama wama ayam bisa ba nonta yini wama amanke feu antum atal mushrikul manke khalsi ala dannonde nindugu gulunga amankalunye mente alati ko ikon al nyamoti ko sal demano Allah ta'ala wa ma antum bimu'jizina fil ardi amman ke dugulun kanja mushrikun qesin tekkenyeno ko oto qesi borno ganda ay alinya be kafiru la halala ani munafiqu la hala asime ala danno hatta fo trasi islam betolma asime ala danno momondi ala benala be mutalale kilin me kafiru tamu janti fen gote bato akafama ani munafiqu tamu janti khakuo kene kanta bange balagulola me dusu wonto barala ko lebe munafiq yani kafiriyate kafiriya mule fengote batu wal may fisri wala ala mafa me munafiqo mule abe me yitala balagulola abe men wala ala balagulola won keno ma wonte dusukun wala ko le kafirul fisayiti ba kafiro kenu manson ne sinyake Allah ta'ala go wa malakum min dunillahi aman kalunyen few mente alati la harakeno ga min waliyin ko sikeno alunya mogoti wala nasirin wal maqusad demano qalbu ala yanganga tobul nam nda ala la kabaku o dogotelu fele wala benta la kabaku o dolto al jawari khulumbalu wolbe bajiyoga isa fo kuru jangolu akama khulumbalu wolbe bajiyolo ko jiyolo akwa min ayatihi abanna kabaku folingol tan nakabaku jelingolu al jawari khulungolu fil bahri wol be ko jibaluga kale a alami isa fo fen koto talimba kale jibali ina fo kurbalu nam na tun gala dia asima fagu yaloke fonyola fayaslalna osna sumala dun arawa kida osa sabati ala zahrihi bajinga iqalu nimfale nimfoli nimukabakuti mogobenye memu sabari jongolti anim memu ala ko suma bagoti amma fa khulumbal lim batom balu abol bulala jiwa khaboja amerique lu france lu batom bayina jiwa kana pordalla akona gadia in yasha yiskini riha na gandiansi fonyoke khabatoy na lojinga fayazlalna nsi adda sakhalata wal mansa aburi ningati aw arawakida nsa sabati ala zahrihi
ba jinga wal ma go jinga na gala dia baton metra me baton bu fo jamana jama inna fi zalika ala go gabe baton lani jamana mboroye khatara mamboy na mogol si boja khatara maroko akulundi wo siti hadun ga go jiotege France Italie khatara minto Espagne isi dunna me baton di nyal nimbe Allah taala sabula tambi dolla kasagun khatara jiola o mu baton do man wati baton balu bo o nyakili mama ala ko inna fi zalika nim foli men jenti baton di won nim baton balla ni ko ji doni ni ko ji tegende la ayatin ni mukabaku baleti me kabaku be jonye li kulli sabarin sabari ba benye shakurin ala tantu ba benye ala ganni aljato men tege taw ko ji ali dengal re ni ngadro dal re den re ni nga alsiman sa gialam na walma yubiquna nta Allah subhanahu wa ta'ala snim batoy nu sabati ni fenti ira membara nti yafa kika ma Allah ta'ala au walma yubiquna nsi jani walma situ fonyo bulu bima ni fenti kasabu ira membara ni gayanga ngatanu reso te membara wala qala sima waya afu an kasir nimbeni atantala be magaya fakika lema alamu ya falana kika ma nam waya alam ala galo ala gamululo menu bekele gole ngo tali khatagala la hayulma amangolunye min mahisin bori bagantol bulu bori blantol bulu kabo alala yangan qato bulu Allah taala huwa ya'lamul ladina akamu abumugulu khalama yujadiluna men be sosolo wol makele golengo wol maja golenya wol matinyalo fi ayatina ntala la hayol nola malahum amanko linyen la haralungo kenoga min mahisin hobori dula be bulu bori mekeno gala danwolo nam fama amanke feu uti tumtamani mogonu son fuye fenna fensila fo mudda hamuleti dunanya la mayandro amanke aladla o hera benye alabanta mogolunye manu belali alala imarigira ijigo mujele Allah taala ko fama utitum nteman fensi nteman dilikeni mogonuma min shay'in fensila famataun fa qatara be muduna dahamole fisri walle no man fuidi maduna to jan fo duna dahamodro famatau al hayati dunya dunanya lamaya damutadla ole be nyendro wama amanke inda Allahi ala kembata khairun ho muherati dunante herati ala bulu wa abugha dunadun tel labana gafamu wa abugha inafo wa abugha abel labana lillezina muqole lunye amanu men belale alala ul belabana wa ala rabbihim imariga labata wa yatawakkaluna jigobe jele kumo be men no fe herante kafirul buluje me herobe mu'minul bulu e wo heran ne bel labana abel labana jonunye mo ko menu belale ala la kay jigo ke alati hero bolen nye wole dube dumila ala ka kenen nye na eralo mo ko menu ni redula janya junubu balula o menu mu junubolti wal fawahisha anin tinyali junubolu tumana menna na keta ni diminta olu yaghfiruna Allah taala ya faddin Allah taala ho ni mogonu ni game hero be mogonu yani hero be labana mogonu ye mogomenu wakiliya be sembeli marigima o wakiliya sembe bagoli marigima wallazina qulu mogolelti yajtanibuna kabaira e khidla janya khabo junubu balella bele balo al ismi junubola
wal fawahisha anin tinyali junubolu fulankafolu sinyalol jeneyalu afolol ma al fawahisha isagita ke blajanya khabola anin jelu bongolu mo fagolu wa idha tumana menna ma ni gafenke khadibu membe fujunula ni fanu katinyali ko doke khalonge ga menka ko do bara mandi alani peut-être ni nan wona ko do ka mandi alani hum khomogonu yastaghfirun isi allah taala ya fadeli o goto munti isi da sagala me o kunyo gonke nam mogole dulumu yastajabu iqajabo ke iqe marigi jabi iqallolo ke salli waqtulla wa amruhum iqayam wa mogonu yamaru nyoko jola ini nyogonte ani fengo fendi ne ala godi arjigeto e khabbo gadilo ko te maja mu'minun jigolo farsa wallazina mogole dulumu yaji ta onde istajabu wallazina istajabu qalo bismo ba fa digin dara dondi wallazina istajabu mogole mu'minu qajaboke li rabbihim e marigi jabi o goto munti marigi xammen feñe e golu jabi halake kilinti ka haqqati golla ha qol tuje wa aqamu as-salata e salli waqtu lullo allo tumoni akedula wa amruhum e nyoko ya marudu shura nyokonjola bainahum suran kungole jenti suratu shura makano saidu soro tabla fele o sagite mandango mani kumen nata wa amruhum ila kunyalu nana tadro shura bainahum si nyoko jonya e kamaro ni kunne jangana ni kunne na talanga nyoje albakili wala logoto kilinga nyoje ni kumbe jebi donc isi nyoko kunya maria ko men jena dro isi siga kunna ni sigita ni mo ba man dula doje dinno do sudula doje wala nte tambi bago do keje mo beto fa o danta la nyoko jento me be le luwo ko mola abe sigili la luntam beto do asa fonenye almiya kete ni be mu feneti memba adama di wala nyala ma nyala nyoko jom fembale de ni ko ku nyami tebulu mo do kilibane alxe nyoko je alxasigi nal sigi tal si nyoko fam nasaral ganda ninela hari binjini no mento ni tume be nyoko joto la ka fam e wani be sigita du e be nyoko fam la ni me nyoko fam du bulukutun te bolato nyoko nenin te bolato si wuli lungo te tugi sig mentel tamule ni nyoko fam manke dro ayi sebe menye wo julu wonya nam allah taala go ijigole mu si nyoko jela kolu kunna wanta bandi ngoti de wa mimma kabrin fengo fendi arrazaqinahum ni ala ko dungi arjigeto hadamutan nafuluma fenna kima nege ma khalsima kaitima fo tabula senefe mala ni ala ge arjige dun nafuluma fengo fefento yunfiqun isibo khadido ke ola nam wallazina mogole dulumu tumana menna ni gasoto loke dimingo dola wolu yantasiruna sinyala feloke yantasiruna sinyala feloke wa iza tumana menna wallazina mogolelmu iza asabahum ni khasoto albaghi ni gadan yadan te ya soto o goto ni toro do ke soto wal maniga ala kota e fanu halon ko njangani menke yada tammo doga ni ya toro la si mo doma hum isaje ono beto yantasirun isinya na felelo ko goto isila sagi isin limisi khafo karsanke toro ndega ni menke tele ga dango saguira to nyanten ku isaje isila sagi wono beto na jazaa'un aghsarake jaguma wala o ma nyogon jagumanti de mogo ndi ni itutaje na nyanta o tigo sara o be alaka e galo ala anta tonyo ni kelal fe allah taala ba fe gamon ko wajazaa'u sayyi'atin sayyi'atu jaguma o sarante fuiti fo jaguma e ni ga jagmo kala la be sara la jagmo la ni ga jagmo ka har mo la mo dul be sara la jagmo ko isi jagmo ke mo men nabi ko ga sa gi sara be tama la ma sa de
amasa don wala la betamo ke mo golnye har ni ma lonye ala sa lonye ni ma har lonye ifanu dusu ko sa lonye tigi tigi idasa tale kake me kar betamo kenye wajazaa'u sayyi'at ako jaguma o sara sayyi'atun o musaralati misluha abonyo gongo anyo gonna faman mo mendu ni jaguma ketela afa iya fata wa aslaha men jagmo gatele sagita godara fajruhu ila nidlani barajo ken ala allah wa ba alaka men ni memme wono ni jagmo gatele ni reba asara lolela e ba kala gadan hakalela atigo dan ta jam men ni ya fata o le gabete khasagira daralo ke e wa khati go nidla i barajo o ba alaka ni mo martaba balete ala badla ala lonna babalma ala ganu wanyan ako innahu iqalo alake la yuhibbu alan tafe few zalimin ante tonyoni kala fe ante dansagun kala fe ante mugo yadali fe ante mugo jigo jago tigi fe ante mugo nafigi fe na wala man iqalo mugo me yan intazara no de mata bada zulmihi ala tonyono gofe iqalo wolo o mu fenti abera silala abera min sabilin silala wala man mu'me intasara ni demata bada zulmihi ila degu gofe inata dema fa ulaika iqalu tigolu ma wa mufannati alaihim min sabilin silale moti memme fanunye iqa woshido muta iqa famu itun tonyo ta dofe atigila mogo sagita kala tonyolo sara o goto munta ay albenta akhaya fatema khana sila gote nyinde o sila kili men ni ya foketa ni la tonyoli fongo sagitema o sila kili ne muta alla ku goto nyama alla badi nya goto nyama na egalo ku menyame o muslati abe mogole luga menu ga tonyolo ke mogoluga kasagira ya da mogoluga wayabuguna isagita jinin noke duguloga khatara manke tonyadi ulai kay qalo mogolu abenye yangangato mendi mingo gabun allah taala go ni mogome intasara ba'da zulmihi fa ulaika ma alayhim min sabilin ma amanka alayhim wa mughnu min sabilin waslabe bulu iswo shilo mutanyame inna ma sabilu ikhalun shilo mufenti ala allazina abe mughlu khan wasle jagu be mughlu lugha yazlimuna nasa menu kam mughlu tonyo wa yabghun isagita khanyini no ka fil ardi dugulunga بغير الحق خاطر مانكني على كوتي اكتنين دانسا غوتي خمغول تونيو دانسا غولا ولونت ديما لا فيو الى تونيو لو خوفي ول ميديما نو سيلانتول بلغول ديما تونيو لو خوفي اولئك يقالوا مغنو لهم ابيني عذاب يانغانغاتو عليم من ديمو ببونيالي نام ولا من ابي مغو بيني ني صبرتا يا فتا o foli men fele ni memo belenge o le mu tegen gawdi ila kunyal be so tola wala mo mebe ku do le sigidala ebe hero do ku ngoboka iba nyine nga famu mansoto wol me ni mo do me nyo famu e wol me ga tonyo lo la sima allah taala huwa wala man sabara abe mo benye ni sabarita wa khafara خيافة إن في ذلك صبر النيافة من فله لمن عزم الأمور إبلا كل سطلا ونيان إبلا لازم يالي لكل غوانيان وقطو لبك السبابتي إلا كوكولا وبيدايس يلي نام مغمين يدلل نيسان كوتا على ما أنتو تيغوين خنيا مغبما إسان كولي وغوفيكين إمان جلو كغاني tonyoni kelalla tumo mena ni gajelo ke yanga ngatola isi gantu yallao ila maradin eske dunato tagaysho toba min sabili ko keslati alle e wa man yudilillahu fama lahu min wali min badi mo mo gonde niga ifanna fil allah ta'ala ma
kay bang alato ko o tigila mogo wa nyamogon tama afili lingo khofe wa tara zalimina isna tonyoni kelarje la haralu lamma tumo menna ra'awli adhab ni tonyoni kelal ko yangan katoje yaquluna tonyoni kelasi khantu hali ila maradin la sagillay sotoba min sabilin ko keslati khana dunatoba ayantel shasoto no kasagiba o kumante jede nam isna mogonu je ebe banaminindi tahan ebe slali dogoya slanyala ebe magafelelo ke mafelelo la membe majigili isi gantu mogolu nye menu la taala la iqalo mogo bulu boli ngolu olu mogolelti I perdita ifanuto inila korelto lo kenoga alalame iqalo toni kelalo ebe yanganga to gono memu yanganga ta dumetati ya ebe yanganga to gono membe dumili Allah taala ho wa tarahum yuraduna alaiha isini mogonu jowolu Allah taala be melekiyol bulala kana ni mogonu lamini mini takunna tasina bambang kunna khashiin ijito yalimo mina zulli dogo yafe yanzurun ibe makama feleloke min tarfin mafeleli nyala khafiyin membe majigili wolu mafelelo be majigili mogobulu memmanke ala fe wa qala alladhina amanu menu tunu be lale ala la dunato la haralu wolu si khantu innal khasirina khalum perdili mo kenu allazina olelu mogoluti khasiru anfusahum perdite fanuto wa ahlihim perdite dunkeluto yawmal qiyama lo bakenoga wa ala alame inna zalimina tonyoni kela kenfa saya kay taraga igasi la harake to be tonyoni kelalto fi azabin ul be yanganga to gono mughimin yanganga ta khoto ba daimun membe dumi nam amanke feu ni mogonu nye khonya mogo bema mensi de ma duima menta alati mogondi ni sankota alama ante tigonye ko silabe bulu few silante bulu wa ma kana lahum min awliya ni amanke ni mogonu nye ko dema bagabema wal ma nyamogo bema yansurunahum ko nyamogon si dema no min dunillahi habo alala menta alati o mekeno wa man yudilillahu nimmen ka fan sanko alama ko mi ba fala ni malogoni ala ka mogo men sanko ni toto verso infe ala ka mogo men sanko male muninti ni dumita o bay tara nimme man kandaje alan ko tuje dron parce ala le ko sanko nimme ndu kisita abe wala le ko sanko kisi ko du tuje donc no keta wajulu mekeno kuma man kanga ke bele besigida menu jala batu dro donc o lelu kandata menu ma batu donc bay tala ko amma ala diale men tafsiro asala ndege mame menga wa man yudilillahu nimmen ka fan sanko alama wal may gonni ala kamenna sanko fama lahu anto tigonye min sabilin silanto bulu nimmen ka fan sanko alama o be sila gamba o bani dianyo le ka nimmen ka dianye biay woke sini nimmen man dianya wotuje ko do fansi dianye biya si woke sini ame woke mais isitatra ni membe ala la siloga ni ko do ga dinyem bi ni ala ga dageji har ni ala har no ko tenye sini o ibo baro kelale misaliya isitatra sasandi ni memba ni dianyoga o mule na ga musumen ja sata na ga muso ta no re nege bala aso bula ay dogote ta mais ni ala la silo mo ni ga muso futu har no muso nege botela o be bulle mi afono ko biya nege botantela mba bula la ta dogote ta ni ba bula la bula nyalel bama ala khol fo fe khol ke do bayta le tebe silaga ka ala la siloga ni ndum ba fanni dianyo la silo lega ay muso ta bi sininte nyo asa ko itu ni te dun ga ta tembi ni te mo ala la mo gote har no ko atete adolu maro be kele wajiboleti har ne musulman dinye donc mumbo kala ba tebe sila kam bitugu mente fanna silati na
istajabu wala loga jabo du li rabbikum iqi mariga ala jabi qako janina khakema lunna la sagilin taje inye ala bata aman kenye min malijai ko sembe dulantenye la haraluo aman kenye ko nakare baga be madu istajibu alu jabo ke li rabbikum alalu mari gala jabi o gota halqa menke alike alite to siti sungol fe alite to sita labatol fe alite to siti alala dangol sigilo fe min qablu an ya'tiya yawmun hakon lunya jania kanema no musayadi la marada lahu min allah no luinata sagi bagantoma kabo allah taala bata malakum amanke nyewo luindu min malijai ho sembe dula bebulu ha fonto tala mu ko sembe lani ne man take me boja ayi yawma izin la harakenoga wal misalu kenoga wa malakum amanke min nakirin khesin nakar keno alala melekiola melekio nali ko kuna gete bo nakarla akanne muta iso bon nambula ayi o kumantato la haralu ha fonte de talaja o kumantato ala mun taat la hera kono nam fa in a'radu ni khibartu kunyadu amanke ken mete ki dogotela kana mo gonu ga khege koroside e qalu abeta al inna in alayka e qalu te muhammadu manke dogotati fo na keta la silo dro e qalu te tumana mena ninkala minnoke adama dingola nene khabonte dula hinnola ayni sondia no hinnanti ninga soto tumome torola nin fenti aka membulanya afanna baraketala iqalo hadama dingo fisri wallo lemu hadama dingo fisri walle baleti ago fa in aradu ni khiban ala ko ma khiban ka ala jabi fama arsalnaka alayhim hafizun meteke korosili bagati ikha ituje ntala lebe korosha e ga famu in alayka ite muhammadun te dogoteti illa al balaq fola sidiku beto kha fenye ndoro wa inna ghalun ta'ala idha tumana menna azaqna li insan ninga hadama dingo nene wala khasoto minna khabonta ala fambata rahmatan hinnola kende yani nafulo ni jamati ya ningo diama anin fanko faraha biha ay ni sondiani wati wa in tusibuhum meninga mogonu soto sayyi'atun wal manaqa mogonu soto sayyi'atun toro do re soto do bima wa toro soto tani sababuti khaddamati aydihim adama dingo fambulo ko baro menke ala bo toro le la silema mashibo kika bo mogol dala asababo mi fanedi sababu mi fanedi ala ko in fa inna li insan iqalu hadama dingo ken kafurun al adama dingo mu fisir wallo le ta ala la nema dilingoluma nam lillahi aba allah taala nye sam fata woro wula maro anen dugu fata woro wulo maro ala ga dalo ke aka fenuda men gadia asekano ke khataka femma men gadia o goto monta inasan ahamuso asidilo ke mogoma men gadia kheba ngata allo taleje allah taala go allah wal lillahi muluku samawat sam fatawrulo maroni akutigiya aba ala lebulu wala ardi anin dugu fatawrulo akutigiya ni amaro aba ala lebulu yakhluqu ma ala be fennelu dala yasha'u men khadiya yahabbu liman ala si fenta khadi mo ma dingoto yasha'u men khadiya inasan asidol dingol be ke musoti na kala diay do la bange be asa be ke musoti e ko fan bo la hala al qalame wa yahabbu liman ala si mo duso yasha'u mo men khadiya zukuran khati go dingo be ke febat
e xalu fanu nya bala nyame dol dingo be musu ala le o xala dia ka konya dol dingo be xeba o du xala dia aka konya ala ho aw wolma dolu tanto nyande yuzawijuhum nsi dolu talu ken nono mati muso do xeba do muso be nyaxamila dingol to xeba be nyaxamila dingol to hayna la fenta ma to hera ma mentala ko kembenye zukuranan hake musumaluti wa inasan ani ewa musolu naam wa yaj'alu allahu ta'ala sikelo ke mogodu yemen gadia akhiman ko ke din soto baliti mogodu be je kheba ni musolu ala man din fana tegolnye wala ma akhimuti akhiman na gata ala dia asidodulu ke din soto balolti o mulla jara boleti allah taala dula ako yuzawijuhum nsi nono nyogoya zukuranan mkebalula wa inasan ani musolla wa yaj'alu man yashau nti fendu ke mogonye mengandia aghiman o ke bange baliti no ala gala jarabola siman malamu ku na goto asara dinni masini nam egalo ala alimun londo masolem setigolem latego dunkele male khanin kullatege nam amanke few amanyin kam balabulu tigi kenye khafete sukumano alanye fo naketa wahayude wolma iba khoma ibe hijabo khoma wolma kila ketema jibrilala osi wahayuge kanema bi izni allah taala ya mariyati fenna yasha'u man gadiya igalo ala longo masole aliyun khotota dun kelemu hakimun allah taala mu ewa kito betilindi wotege bago dun kelemu allah taala ti aba fera men fodro ala wa ma kana li basharin an yukallimahu allah illa wahayan amman kambala gulu tigisi yan kayte sukmanon tay fanye illa wahayan fo ala ga wahayu kenye fa ilham yani wahayuti aw wal min wara'i hijab ayyukuma nyoya e kha musa lu kuma nyoya nyame aw wal ma yursila rasulan wal ma ay jibril ki khanema isafo nata kila ni kila din to ki kama nyamma fayuhiya as wahayulo sike bi iznihi ni alala ya mariyati ma kafen wahayu kima yashau manuga ala diya khulu kema tawreta ga hammen ga diya oto ahodi musa ma linjilu la godi isa ma zaburu la godi daud ma qur'ana la godi muhammad ma ala khataten awni anyukon nakita innahu qalu ala aliyun man sakhoto talingolem hakimun man sakito tilindin tege bago du kelem nam abeni mfonyama nga wahayuke kanete muhammadu ga ruhan nolem jibrilati wal qur'ana abonna ya maru yalla amanke ite tu manke khayqa lonnike fenna kitabun gono etun telimane akudu galama bari ntala gake noroti khakando ge liwoti mogola ya shaw men khakando ga mendia kabonna jongolto e khalote muhammadu ngangali be kandoga ibe silaga membe tilindi allah taala go ningono ago wakazalika ninyakili nema aw hayna nga wahayuke wala nga message ke ilayka ete muhammadu ruhan qur'anola min amrina khabonna ya maryalla ma amanke kunta ite muhammadu tummanke qur'anen namanna tadri ite tunta kalama ma ite tunte fen kalama el kitabu ono ite tunte kitabu ku kalama wala li iman
limani adu tunto harmogoto atununte sharia ka nata sharia dini mantongol be ka fule mama Allah taala go walakin bari nimbe ja'alnahu nta ala khake nuran noroti nahdi hakando ke bihi niwo noro nano qur'anenti man mogolula yashau menu kandia ngolu kanda wolma menu kando la nyini ngolu kanda min ibadina nta ala la jongolto ala munnial jela o ibadina luto wa innaka khalata muhammadu lan khankali tahdi ite kandata siratan silaleha o hotela nin dina tasla mustaqim islamia be tilindine fo arjanna wono ni me fanjamfa siratillahi nam nemu ala la silaleti ala me abanye fembebe ala menye sangulo gono ani fembebe ala nyen dugulo gono anta nyanta wala ala alame ila allah qata alama tasirun la sago ke al umur ko bebe la sagila qata allah taala le bata ala go siratillahi ni mu ala la siloleti iji men ga muhammadu ala joma comme ala lu khassa ki gal beje wa ala men nasilani bagande allazi ibe man sale laslaga lahuma fembe be manso menye fi samawati sam fatawro kono fengo bebe manso menye amaroni akutigia o bebe maro membulu wa ma anil fembe banye fi le ardi dugu fatawro kono amaroni akutigia o bebe ala membulu ala me ago ala me ila llahi sam fatawro kono fengo ani dugu fatawro kono fengo ila llahi khana alama tasiru o bebe labana la sagla al umuru kunyam bebe labana la sagla khana jele dunasi go khofe ni sampatan ni akono fen dugu fato ni akono fen hadama dingol ni akono fen jinnol ni akono fen o koto munti ni la baro ni dusukunna kono ta abesi alama ala sa bekiti ha akito bange namiro to surar lo taje alambe duwa wole kala menu fotala herala ala gem tannyalni fido menu kan soto khatawla khoto anin garanya ala ka ya fanye ben se kole kala anin na longo daw hayna ala fe ala ka ilham ya kenna khatibiyanu dimma khabayanu dimma ala ko kennelni kala nyaslanya dimma kasabaro dimma kalimana dimma kakende dimma kanaflo dimma kase dimma amaro dimma khanyina ala fe dina ala kan ka dema bagati ala kan ka dema bagat ka dema bagal bonto ka dema bagal sutiana ka dema bagal ke khandema ka dema bagal ke khandema ala kan na kele bagal bonto ala kan na kele bagal bonto khayina allah taala fe sungaro dafa ala kan no ganyanni ala kan no ganyanni ay bakala kende amenna ala ka di abakala limane amenna ala ka di abakala bato menu nato gamma ala ka di abakala junubo menu kafaro gamma ala ka kafari khayina ala fe sallo memmenani amusaka ko ala kan noya islam dingo benye ala ko kala kila gamma al qur'ano gamma sri folo hormo gamma salli wala rasuli ba